Witam Państwa bardzo serdecznie w pięknych okolicznościach. Tu moja urocza asystentka może pokazać Radzionkowskich sadów, a w zasadzie to teraz już pól. Zmierzamy właśnie w kierunku miasta Tarnowskie Góry i przy okazji zatrzymaliśmy się na taką anegdotę. Czy wiedzą Państwo, że ostatnie dni, jakieś to chyba bodaj 2-3 dni temu, wreszcie ucywilizowano, znormalizowano to prawo w Niemczech a propos prezentowania swastyk między innymi właśnie w grach komputerowych. Oczywiście prezentowanie symboli nazistowskich czy komunistycznych jest zabronione prawnie w prawie chyba wszystkich krajach Europy, ale w Niemczech było to rozdmuchane do tego stopnia absurdu, że na przykład w Wolfensteinie The New Colossus zamiast Hitlera mieliśmy postać pod jakimś tam zmienionym kompletnie nazwiskiem, bodaj Heiler, miał usunięte wąsy, a zamiast swastyki na ręce miał jakiś dziwny krzyż. I w ogóle bardzo często pojawiały się rzeczy typu właśnie swastyki zastąpione jakimiś krzyżami żelaznymi, albo na przykład zamiast żołnierzy niemieckich gdzieś w Wehrmachtu pojawiały się na przykład kosmici w starym Wolfensteinie i tego typu rzeczy, a gry oznaczone tymi kategoriami takimi bardzo wysokimi, czyli wyjątkowo jakieś brutalne, po prostu w Niemczech się nie pokazywały. Przez co niemieccy gracze często musieli gry dla siebie kupować na przykład w sąsiadującej Polsce czy innych krajach, gdzie u nas na przykład to prawo jest bardzo normalne. Także w związku z tym to prawo się zmieniło. Swastyki teraz będzie można prezentować w grach, jako że będzie można je prezentować w celach dydaktycznych, czyli gdzieś w nauczaniu, na przykład w podręcznikach, programach historycznych i tak dalej, i dziełach artystycznych, do czego tutaj zaliczają się gry. Tylko że jest to o tyle takie grząskie, że będzie można się sądzić, jaką grę można podciągnąć i czy w ogóle pod dzieło artystyczne, czy nie, i są tu generalnie, jeżeli ktoś by się chciał tego przepisu czepić, to dalej jest jakaś furtka, żeby te symbole w mediach typu gry właśnie banować. Znaczy ja generalnie cieszę się z tego względu, że ten przepis był mega głupi i szkoda graczy niemieckich. I mam nadzieję, że kraje, które jeszcze dalej mają te... W ogóle widać mnie w kamerze, bo tak jakoś... No widać. Jeszcze Australia ma tego typu prawo, tak jak w Niemczech. Także mam nadzieję, że tam też to zostanie złagodzone. I to w zasadzie tyle z tej informacji. Zapraszam Was do dyskusji. Aha, i jeszcze z takich informacji, to prawdopodobnie 1 września bodaj pojawimy się na imprezie Meetup w Krakowie. Wszystko dokładne info Wam wrzucę pod tym filmem w opisie. I to tyle. I my jedziemy dalej, bo jeszcze dość daleka droga przed nami. I tu możesz, Patrycja, pięknym krajobrazem zakończyć vloga.